Yo soy Peppa Pig. Este es mi hermano pequeño, George. Esta es Mamá Pig. Y este es Papá Pig. Peppa Pig. Barcos en el estanque. Los patos están en su estanque. Están muy contentos. Aquí llegan Peppa, George, Papá Pig y Mamá Pig. Hola, patitos. Los patos quieren pan. Lo siento, patitos, pero hoy no hemos traído nada de pan. Hemos traído algo más divertido. Peppa ha traído su barco de juguete. Y George se ha traído el suyo. Vamos a darle cuerda a tu barco, George. Su barco funciona dándole cuerda. George, rápido, échalo al agua antes de que se le acabe la cuerda. A George le encanta su barco de cuerda. Mami, ¿le das cuerda a mi barco? A tu barco no hace falta darle cuerda. El barco de Peppa es un velero y se mueve con el viento. A mí este barco no me gusta. No se mueve, no hace nada. No se mueve porque hoy no hay viento. Habrá que darle una ayudita. Voy a soplar bien fuerte para que tu barco vaya bien lejos. ¡Bien! ¡Ha ido muy deprisa! A Peppa le encanta su velero. Aquí viene la amiga de Peppa, Susie Sip. Hola a todos. Hola, Susie. Estamos jugando con nuestros barcos. Me he traído mi lancha motora. ¿Hay que darle cuerda? No, funciona con pilas. La lancha motora de Susie se mueve con pilas. Va muy deprisa. Perdone, señora Pata. Ahora llega Danny Dog con el abuelo Dog. Hola a todos. Hola, Dani. Mirad, mi abuelo me ha hecho este barco de vapor. Caramba, es impresionante. ¿Cómo funciona? Funciona con vapor. Solo hay que darle a esta palanca. Este barco de vapor es fantástico. Viene Rebecca Rabbit con su mamá. Hola a todos. Hola, Rebeca. Mira cuántos barcos tenemos. Ojalá tuviera yo uno. Rebecca Rabbit no tiene barco. Acabo de tener una idea. Por suerte me he traído el periódico. Solo necesito una página. A ver cuál puedo arrancar. Noticias, deportes... ¡Ah, la de moda! No, la página de moda no. Está bien, usaré la de economía. Cuando yo era pequeño, cogía una hoja de periódico y la doblaba así ¿Qué está haciendo Papá Pig? para hacer un barco de papel. Papá Pig ha hecho un barco de papel. Gracias, señor Pig. George también quiere un barco de papel. ¡Oh, oh! Bueno, me puedo quedar sin la página de deportes. Por favor, ¿me hace uno a mí? ¡Y a mí, y a mí! ¡Oh, oh! Pues claro. Papá Pig ha hecho barcos de papel para todos. ¿Y si echáis una carrera? Buena idea, Mamá Pig. Tenéis que soplar muy fuerte para que los barcos se muevan. ¡Coged mucho aire! ¿Preparados? ¿Listos? ¡Soplad! ¡Tenemos un ganador! La página de deportes era... ¡Esa era la de George! Ha ganado George. ¡Bien! Me gustan los barcos. Y los que más me gustan son los de papel. ¡A mí también! Es hora de irse a casa. Todos se lo han pasado fenomenal. ¡Adiós! ¡Adiós, patitos! ¡Hasta pronto! Los patos se han divertido con los barcos, pero se alegran de volver a tener el estanque para ellos solos. Peppa Pig. Peppa Pig.